Ullumi tallimanngornermi marsip 20-anni Oqalliffimmut tusarnaarluarlusilu isiginnaarluarisi pulaartullu tamassa. Qujan. Ilisarnangaaleramik kingullermik tallimanngormat aamma taakku pulaartoraagut, kisianni pulaartorinerannut aamma peqqutissaqaratta. Tassami kingullermik Oqalliffik naaniariartoq, tassa marsip 13-ianni, paasivarput Partiit Siumut naalakkersuisooqataajunnaarluni tunuartoq. Pisorpassuillu tassanngaanniit aamma pilerput. Taamaammat tunngavissaqarluarsorivippara ullumi aamma tusagassiuunermut sulialinnik pisunik nalilersuisitsinissamut. Peqataasut kingullermisut tassaapput tusarfimmik pilersitsisoq aaqqissuissutullu akisussaasoq tusagassiortoq Parnannguaq Kleist, taanna Danmarkimi najugaqarpoq, Muku tamassa. Qujanaq. Tusarfik taanna taaqqilaariarutsigu suunersoq tassaavoq Danmarkimi kalaallinut Danmarkimiittunut attuumassuteqartunut inuiaqatigiinnut kulturimut politikkikkullu soqutiginnaatilinnik nutaarsiassaqartitsisartussaq. Aamma pulaartoraarput tusagassiorfimmi Sermitsiami tusagassiortoq aammali tusagassiuinermi sulisut peqatigiiffianni siulittaasoq Arnaq Nielsen tamassa. Qujan. Kiisalu KNR Radiomi aaqqissuisoq aammali ulluinnarni tusagassiortutut sulilluni pissutsinik malinnaasoq Frederik Lund aamma illit tamassa. Qujan. Frederik tikeriasaarsimavoq. Frederik tikeriasaarpoq, tassa ulluinnarni Sisimiuni taanna sulivoq. Aamma ilaanni mikrofonia malunnarpallaarneq ajorami Sisimiuniittoq. Kisianni tassa taamaappoq Frederik. Aamma qinersinissamut tunngatillugu suliartorluni maaniippoq. Pingaaruteqartutut inisseqqaalaagassarput tassaavoq tassa tusagassiuinermik ulluinnarni sulisuulluni tusagassiat imatut pituttorsimanngitsut suliarinissaat pingaaruteqarpoq. Tassa imannak ila arlaannaannilluunniit illersuilluni imaluunniit isummersorluni sulineq tusagassiortutut suligaanni taanna ulluinnaanngilaq. Taamaattorli maannakkut una inisseqqaalaassavarput mikrofonip illuatungaaniippusi. Soorunami tusagassiuinermi ulluinnarni sulinersi taannaavoq. Kisianni aamma ulluinnarni taakkuuvusi nunatsinni politikkikkut silarsuarmi. Qanimut immaqa malinnaanerpaat. Taavalu aamma ulluinnarni aaqqissuisoqarfimmi sulinissinni ulluinnaralugu taanna aaqqissuisoqarfimmi ataatsimiillattaartarnerit eqqarsaatigalugit nalilersuiuarneq maannakkut ima pisoqarpoq, taavamita tamanna qanoq sunniuteqassava, qanoq kinguneqassava. Taamaammat taanna uanga erseqqissarusuppara maannakkut maaniitikkassi mikrofonip illuatungaaniitillusi pisut makkua tunngavigalugit nalilersuineq kiisalu isumasiuineq arlaatigut ingerlatissagatsigu. Oqareernittut kingullermik Oqalliffik naaniariartoq paasivarput Partii Siumut naalakkersuisooqataajunnaarluni tunuartoq. Naalakkersuisuni ilaasortat marluk Folketingimut qineqqusaarnerat inatsisinik unioqqutitsinerunerarlugu ilaatigut Siumup taamatut naalakkersuisooqatigiinniit tunuarnissani eqqarsaatersuutigereerpaa tassani. Kisianni tassa tunuarnerminni Vivian Motzfeldt nunanut allanut sillimaniarnermullu naalakkersuisuujunnaartoq tassani paasitinneqarpugut ullormut tassani. Ullorlu taanna aamma paasivarput Vivianip kiisalu Inatsisartut siulittaasuata Kim Kielsenip aamma Siumumeersup Siumut siulersuisuunerisa aalajangigaat isumaqatiginngikkaat. Ulloq taanna uninngaffigilaariarutsigu tassami aamma kingorna allanik assigiinngitsunik pisoqarmat. Apeqqutigerusunnarpoq taama pisoqarnera naalakkersuisooqatigiit iluani pisunik sunik oqaluttuarpa? Qanoq ilissi taanna oqaasertalersinnaavisiuk? Uanga tassa kingorna paasivara una naalakkersuisut marluk tunuartut, aajuna tunuartuunngillat, utoqqatserpunga, qineqqusaartut taakkua kisimik peqqutigineqanngitsut. Taassuma tungaanut Siumup aninissaata tungaanut arlalissuarnik Siumup siulittaasua tusagassiortunik katersortitsigami nassuiaateqarpoq. Taamaammat una kingulliusimagunarpoq aalajangernissaannut peqqutinngortoq. Naalakkersuisut marluk qineqqusaarnerat Folketingimut. Taamatut paasivara. Imaanngilaq taanna, taakkuinnaviit peqqutaasut kisianni arlariinnik peqquteqarluni. Ilaatigummi aamma Aleqa Hammondip tassani tusagassiortunut katersortitsinermini eqqaavaa Naalakkersuisut sulinerat aamma isornartoqartillugu. Tassa taamatut oqaaseqarpoq. Aamma ilaatigut tunngavilersuivoq assigiinngitsunik tusagassiortunut katersortitsinermini ilaatigut aamma Naalakkersuisut siulittaasuata oqarnikuunera, pisut pikkunarseruttortut januaarikkunni imaluunniit taassuma kinguninngua Danmarki qinerlugu. Taanna aamma assut Siumumiit annerineqarsimasoq paasivara siulittaasup oqaluttuarneratigut. Uanga maluginiakkakka soorlu imaappoq aallaqqaammut tunngavilersuutigisaat taanna taasittuarooq. Naalakkersuisut qineqqusaarnerat Folketingimut inatsinnik unioqqutitsinerunerarlugu, tassami inatsinnik uniuinerarlugu allaat tunngavilersuuteqarput aallaqqaammut. Taassuma kingornatigut imaalisariaqalerlutik. Nå, inatsinnik uniuinerunngikkaluarpoq, kisianni pissusissamisuunngilaq. Taava taassuma saniatigut aamma uku eqqaaneqartariaqalerlutik naalakkersuinermi, naalakkersuinermut sulineq naammaginarunnaartoq. Taava kingumut uterutta, qanoq naalakkersuisooqatigiinneq pilermat kikkut tassaniinnersut eqqaamagutsigit. Taamanikkut Nuka Vivian Motzfeldt siulittaasuugallartutut inissisimavoq, taava tassa inisseriarluta taamatut isumaqatiginninniarnerit taamatut ingerlapput. Kingornatigut Siumup ataatsimeersuarnerani siulersuisoqarnera allanngorpoq. Immaqa tassanngaanniit tassa periarfissaq utaqqiinnarneqalersimassaaq qaqugu anillassaagut. Taamaasimasinnaava? Soormita? Inuit kikkorpiaat piffissami qaqugu qanoq ilinerani sumiinnersut aamma apeqqutaasarami. Tassami taamatut uanga taamatut isigisinnaavara. Taanna aamma peqqutaasinnaavoq kisianni aamma eqqaamassavarput taamanikkut Siumut kinguariungaatsiarami siorna qinersinermi illuatungiliukkusunnikuuvoq tassa immaqa piukkunnarsaqqinniarluni qinersinissap tullissaanut. Kisianni pisut aallaavigalugit tassaniiginnarluni soorunami aamma nikittoqarpoq siuttoqarnikkut. Aamma una eqqaamaniassavarput ilaa taamani, qanormaa immikkoortortaqarfippassuit ilisimatinneqartarsimannginnerminnik. Assigiinngitsunik ilisimatinneqartarsimannginnerminnik suaartaateqartorujussuupput, ilaatigut taanna aamma qamanermiorissagipput, eqqaalaaginnarpara. Muku, illit arlaatigut una pisoq pillugu qanoq isumaliorpit? Tassa oqalliseriinnarlugu tassani nutaarsiassaq saqqummermat, tupaallattorujussuuvunga taavalu assut imaattoq eqqarsaallattorujussuullunga tassami ingammik Nuka Kimmilu aalajangernermik akerliunerit tusarlugu eqqarsaatigisorujussuuara tassa Siumup iluani ilaa, isummat assigiinngitsut soorunami atorneqartarami aamma isertuunneq ajorpaat. Taavalu siulittaasussarsiornermi taamanikkut imaattoq. Uku qineqqusaaraluarnikuullutik siulittaasussatut iluatsinnagulu. Taamaalunnarluni ilaa allatut ingerlatsisoqarnissaa partiit iluani kissaatigineqartoq. Taamaammat ullut taava tulliit ingerlaneranni malinnaalluni assut soqutiginarsimavoq. Tassami pisorpassuaqarmat. Ullut taakkua uninngaffigisagut uterfigeqqilaariarutsigit. Naalakkersuisut isornartorsiorneqarput, uani aamma eqqaalaareerparput eqqarsaatigalugu naalakkersuisuniit inuit marluk Folketingimut qineqqusaarniarlutik sassarmata. Taannali inissinneqarpoq tassa pisinnaatitaaffiusoq inatsisinik unioqqutitsisoqanngitsoq. Taamaattorli una apeqqut ilaa aap, naalakkersuisut siulittaasuata taanna aamma qalleqqissartuarpaa. Kisiannili una apeqqut, taamaakkaluartoq naalakkersuisut marluk sassarnerat arlaatigut isornalaanngila? Tassami immaqa oqalussimagaanni ataatsimoortoqassooq, tamaani ataatsimoorsuugut, taavalu immaqa imatut naluara qanoq ataatsimoornermut illuatungiliinerutiginersoq Naalakkersuisut marluk qineqqusaaleriasaarnerat aammalu Naalakkersuisut amigareersut taanna eqqaamassaatigut Naalakkersuisut marluk taamanikkut tunuareernikuupput ukioq ataaseq. Ukioq ataasiunngitsorluunniit iluani. Taavalu aamma suliassaqarfiit annertoorujussuupput. Taamaammat eqqartorneqarsinnaasorujussuorpasippoq aap inatsisitigut ajoqutissaqanngilaq pisinnaatitaaffiuvoq kikkunnilluunniit. Kisianni inatsisit akunnerini ila pissuserissaarneq imaluunniit qanoq maligassiuiniarluni qanoq iliortoqarsinnaava. Ila signalerujussuugami taamatut sassarniarluni ataasiinnaanngitsut marluk sassarnerat. Qinersisikigatillu. Suu. Kisianni aamma taanna illuatungaani sooruna, tassami. Sooruna aamma taava sassarpat ila. Ima takorluussagatsigu politikkip iluani sulinermi ingammik nunatsinni naalakkersuisuuneq qaffasittorujussuuvoq. Taava sooq nunatta avataanukarusulerpat. Apeqqusiineq, qinersisartut tungaanninngaanniit apeqqusiineq. Kisianni aamma Siumup Atassutillumi apeqqusiinerat taamaammat tupinnarpallaarunanngilaq, Frederik. Tassami apeqqutaasorujussuugami ila kina aqutsisuunersoq, kina naalakkersuinikkut siulittaasuunersoq allallu. Ukua inatsisitigut najoqqutassat qiviaraanni taannalu nanngereerpoq akornutissaqanngilaq. Tassa taanna aamma tunngavilersuutigineqartarpoq politikkikkut sulinermi sumiluunniit nammineq politikkikkut angorusutat anguniaraanni inatsisitigut aporfissaqarnersoq misissorneqartarpoq, aporfissaqarsorneqanngikkaangat taava suliaq ingerlasarpoq akerlilersorneqaraluaraangalluunniit. Taava apeqqutaalersoq tassani kina qanoq isumaqarpa. Siulittaasoq kinaava taannalu qanoq isumaqarpa. Una aamma maluginiarpara soorlu Kimmip taamani tallimanngornermi imaattoq apersorneqarami imaattoq Facebookikkut toqqaannartumik aallakaatinneqartumik. Tassani oqaasiisa ilaat immaqa maluginiarneqarpallaanngitsoorlaartoq kisianni oqaatigisaa unaavoq nammineq siulittaasut tassaniisimasuuguni Naalakkersuisuni ilaasortat marluk saaffiginnippata qineqqusaarniarpugut oqarfigisimassagaluarlugit aajuna matu. Ila, taava tassani erserpoq kina aqutsisuunersoq apeqqutaasorujussuusoq. Massakkut naalakkersuisuni siulittaasuusup akuerisinnaanerarpa. Taannalu tassa malillugu ingerlasoqarpoq. Tassa politikkikkut sulineq taamaattarpoq. Imaattoq, kina oqartussaasoqarnersoq ilaannikkut apeqqutaaginnartoq. Aammalumi aqutsisoq taanna pingaartitaqarpoq, immikkut aamma anguniagaqarpoq, partiip anguniagassaatut aamma soorunami sunniuttartunik. Taava marsip 17-ianni Vivian Motzfeldt kiisalu Kim Kielsen Siumumiit tunuartut tusarpagut. Taanna tassa aamma tassaniippoq pisut tulleriiaaginnalermata. Siullermik Muku Paarnannguaq Kleist. Pisut makkua assigiinngitsut nunatta avataaniilluni malinnaaffigalugit immikkut suna maluginiagassaava? Tassa tupaallannerujussuaq taavalu tapersersorneqarnerujussuat, tassami. Taamatut aalajangernera pillugu. Ingammik tassami soorunami Siumukkut illersuisuunngitsut akornanni. Taavalu Siumukkunninngaanniit, Siumup siulittaasuaninngaanniit taavalu Siumuqataaninngaanniit, allaannginnami nipaannerujussuaq takkuttoq. Ila, nå, taamaanniaruni taamaanniarlik. Ersersiinnarlugu partiip iluani tassa ila arlaatigut avissaartuuttoqareersimasoq, uanga taama eqqarsarpunga. Avataaniit malinnaallunga. Taavalu, Taanna sumik tunngaveqartippiuk? Tassa ukua tassa Nukalu Kimmil ila Siumumi siulittaasunngunngitsoornikuupput, tamarmik qineqqusaarnikuupput. Tapersersortai naammassimanngillat. Uani qanoruna allatut ingerlatsinissamik kissaateqarsimanerat ersertorujussuartut misinnarpoq. Siumukkut allisaqqikkusullutik allatut periaaseqarusunnerat. Taavalu ukua Inatsisartuni qinersinerup kingorna aalajangiunneqartut tunngavigalugit ingerlarusussimanerat. Tassani erseriasaarami ilaa. Kisianni una tassami Namminersorlutik Oqartussani suligallarami Kim Kielsen sullitarinikuugakku takorloorsimanngisaannarpara Siumumiit tunuassasoq. Taamaammat uannut assorsuaq tupaallaataasimavoq, tusarlugu taamatut pisoqartoq. Una aamma uanga taanna siulittaasunngorniunnerit eqqartulaassagutsigu siornaavama, ja, siorna qinersimmata uanga aamma namminerlunga najuuppunga. Taavaana tjekkipallalaariga eqqaamagakku naligiikannertorujussuusut Aleqakkut Vivianilu. Aleqa 23 taaneqarsimavoq. Vivian 19. Taava tassa imaalluni aveqqangajaavittut. Kisianni taava una maluginiagara oqaatigineqartoq immikkoortortaqarfiit qassiuppat, qassi 40-uppat, 50 tungaanut Siumukkut marluinnaat akerliusimapput naalakkersuisooqatigiinniit aninissamut. Arlaatigut nikeriartoqarsimavoq taakkua uuttuutigisinnaagaanni. Tassa una ila Siumut partiitut ilami aamma taanna oqaatigineqartareerpoq nukittorsarnissartik taanna suliniutissatut ilaatigut pingaarnertut taamani eqqaasaramikku. Taanna uterfigeqqippasippaat. Uanga tunngatillugu aatsaannguaq Arnap oqaatigisaanut tassa marluinnaat akerliusimasut naalakkersuisooqataajunnaarnissamut tunngatillugu. Immaqa tassani misissorluarnerusinnaasimasaraluarput uanga tusagassiorfitsinniit tassaavoq taamatut immikkoortortaqarfinnut tusarniaaneq qanoq ingerlanneqarsimava, piffissaliunneqartut qanoq ippat, nalunaaquttap qanoq ilinerani nassiunneqarpat, akissutigeqquneqartorlu qanoq ilinerani nassiuteqquneqarpat. Uanga aamma imatut paasivara taanna tunuarnissamik isuma, imaluunniit isummerfigeqqusissut sisamanngornermi unnukkut nassiunneqarsimasoq. Namminerlu uppernarsaamik takunngilara kisianni arlariinni tusarpara unnukkut nassiunneqarsimavoq Neriffiup nalaani imaluunniit kinguninnguaq pinerpa. Ullaakkullu arfineq-pingasunut nngortinnagu isummeqquneqarsimannguatsiarpoq. Massakkut eqqoriaasorujussuuvunga kisianni una eqqortuuvoq taamani sapaatip akunnera matuma siorna maani oqallikkatta Siumut naalakkersuisuni anereeqqasimavoq. Tassa arfineq-pingasunut ullaakkut ataatsimiittoqarsimavoq. Tassanilu Siumup aninera nalunaarutigineqarsimalluni. Taamaammat ilumoorpoq piffissaliussaq isummernissamut. Tassami maluginiarneqarsinnaavoq taava. Aqagumut ullaakkut ataatsimiinniarluni immikkoortortaqarfiit unnukkut nassissimagaanni isummerfigisassaannik. Una erseqqissaatigineqarami ila tassa taanna apeqqusernnalaartoq. Akerliliisoqanngilaq, akerliliisut ima ikitsigipput, taannalu imatut aamma paasineqarsinnaasoroq tassa akuerseqataasut. Tassa taanna apeqqusernnalaarsinnaasartaa. Kisianni tassa taanna ila qanoq, nassuiaatigineqarpoq. Imatut oqartoqarluni marluinnaat akerliupput immikkoortortaqarfiit. Taannaana taamaattumik oqartunga taamanikkut Vivianip qinersisai, Aleqallu qinersisai sanilliutissagaanni taavalu massakkumut marluinnaat immikkoortortat akerliusimasut Vivianip immaqa tungaaniissimasut asuki. Taanna maluginiaqquinnariga. Qinikkat eqqarsaatigalugit ilaatigut aamma soorlu naalakkersuisoq kiisalu Kim Kielsen oqaatigisaat aamma eqqarsaatigalugu taanna qinikkat inissisimanerat immikkut aamma oqaasertalerneqarsinnaanerluni uani pisumi. Paasisagummi malillugit qinikkat akuutinneqarsimanngillat, immikkoortortaqarfiit oqaaseqarsimarpasittorujussuupput, kisianni aamma uteqqiaffigineqarpoq ataatsimeersuarnermi aalajangiunneqartut, aalajangerneq pineqarpat siumut anguniagassai ataatsimeersuarneq eqqaaqqajaaneqartorujussuuvoq. Kisianni taanna immikkut maluginiarnarpoq qinikkat taakkua innuttaasut qinigaat, akuutinneqarsimarpasinngimmata. Aamma taamatut oqarput. Uanga imatut isigivara akuutinneqarsimagaluarput. Kisianni immaqa Siumup siulersuisuunerinut paasinarsiaarsimavoq qinikkat tusaaniarsarissagutsigit isumaqatiginngisagut tusarnaartariaqassavagut. Kimmip taanna innersuussiffigeqqilaarani Kimmip Facebookikkut toqqaannartumik aallakaatinneqartumik apersorneqarnerani tassani oqaatigivaa Siumup Inatsisartuni gruppiani tallimaasuni tassa Naalakkersuisuni ilaasortat ilanngullugu taavalu Inatsisartuni ilaasortat sisamat ilanngukkaanni tassa taakkua tallimaallutik taakkunani amerlanerussuteqartut naalakkersuisuinnarnissamik siunnerfeqarneq isumaqatiginngikkaat. Taava taanna siulersuisut nalunngereersimagunikku tusarniaqqissagaat ilimanarpallaanngilaq. Taava tassa taanna periaasissatut atorpaat, qinikkatut soorunami qinersisut tamatigoqqinnaartut Siumumi ilaasortaasimannavianngillat, kisianni tassa taakkua qinersisut qulakkeerinnittuupput Siumup Inatsisartuniititaqarnissaanik. Taava taakkua qulaatiinnarlugit isaasilerlugu peqatigiiffimmi qinikkat, qinigaanngitsoortartorpassuarnik ilaqartut. Taama ilumoortumik tamoqaatigilluinnarlugu. Taava taakkua aalajangerput ukua qinigaasortagut isertitsinissatsinnik qulakkeerinnittuutigut taakkua qulaatiinnarlugit imatut aalajangissaagut. Ila taama isigineqarsinnaammat taama. Muku, ilassutissaqarpit? Naamik, tassa Fria oqarnera isumaqatigisorujussuara, eqqarsarnalaartorujussuuvoq ila tamaat oqartussaanera eqqarsaatigalugu. Immaqa, tassami. Qinersisartut taasisimanerat, allaannginnami taava ataqqineqanngitsoq Siumup siulersuisuininngaanniit. Eqqarsarnalaartorujussuuvoq. Kisianni imaassinnaavoq tassami ullumikkut qanoq qinersisoqaraluarpat qanoq isikkoqassanersoq, naluarput. Taamaakkami aamma nikittoqarsimaratarsinnaavoq qinersisartut akornanni. Naluarput. Taamaappasippoq qinersinerup inernissaa nalunarpasissorujussuuvoq, taanna tikikkumaarparput. Kisianni tassa pisut tamakkua eqqartungaatsiarpagut pissutigalugu Naalakkersuisut taanna oqaasinnaavat malinnarlugu nunatta tatineqarnerata nalaani ataatsimoornissamik oqalunnerup nalaani pimmata kisiillu aamma minnerunngitsumik Folketingimut qinersiliivinnitta nalaani pimmata. Tamakkua pisut Folketingimut qinersinissanut samut qanoq sunniuteqarnissaa ilissi eqqarsaatersuutigeqarfigaasiuk? Immaqa imatut isiginiarneqarsinnaavoq ukua pisut kingulliit. Imaassinnaavoq uuttuutitut atorneqarsinnaasut Siumup taamatut aalajangerneranut qinersisartut qanoq naliliissanersut. Taamatut isummerneq isumaqatigigalugu nalunaassagunik Siumut imaassinnaavoq taasisaqarluartoq. Kisianni isumaqataanngitsut amerlanerusimappata tassami massakkut aatsaavissuaq partiiqartalernerat kingornatigut Folketingimi ilaasortaasisaqarneq Siumup tassa attattuarnikuuaa. Massakkut ilumoortumik immaqa aatsaavissuaq nalorninartorsiorluni inissisimavoq. Piffissap kingulliup uuma ingerlanerani ilaasortaasisaqanngilaq Siumut tunileqqutaralugu ilaasortanngorsimasup partiimit allamut partiimut nuunnerup pissutaalluni. Taava piffissaq kingulleq Siumup, Parti Siumut allagartaralugu Folketingimiittoqanngilaq. Massakkullu taava tassami pissanganarsinnaavoq qanoq inissittoqassanersoq. Kisianni aamma una taanngitsoorneqarsinnaagunanngilaq ila kingullermik Inatsisartuni kommunimullu qinersigatta taaneqarnerpaarpat nikittoqarmat aamma ila. Soorlu Demokraatit taaneqarnerpaallutik ajugaapput. Aamma Naleqqakkut illuatungiliupput maannakkut taaneqartorujorujussuupput tapersersorneqartorujussuullutillu. Taanna aamma apeqqutaasimassaqaaq uunga Folketingimut qinersinissamut imaluunniit ilissi qanoq eqqarsarpisi? Uanga eqqarsarpunga aamma tassani apeqqutaaqqittorujussuusoq inuit kikkuunersut. Inatsisartuni kingullermik qinersisoqarmat tassani Aki-Matilda imaattoq Naleqqamut nooqqammerpoq. Affaa eqqaamanerlunngikkukku affaa misserpiai. Immaqa ataatilaarlugit Aki-Matildanut taassuupput. Tassa imaappoq, Aki-Matilda nuusimanngitsuuppat immaqa Naleqqami ilaasortat affaannaasimasinnaalerput, naluarput. Imaassinnaavoq Naleqqameersunik allanik taasisimassagaluartut kisianni inuit kikkuunersut aamma tassani apeqqutaarujussuartarput. Ulluni makkunani pisunut uteqqilaarutta, makkua pisut eqqartukkagut Folketingimut qinersinissamut qanoq sunniuteqarsinnaappat Friariup isummersuutini taava, Arnaq illit qanoq isumaliorpit? Tassami Folketingimut qineqqusaarutit, qineqqusaartullu Folketingiinnavik eqqarsaatigissagutsigu initunnginnamik, ila initujunnaarami ukua anisut, aammalu partiimi anisut, naalakkersuisoqatigiinni anisut, kingorna partiimi anisut, naalakkersuisut qineqqusaartut. Soorlu ila Folketingimorpiaq qinersineq pineqarunnaarluni avataani pisut kingunerillu initoorujussuupput. Taamaammat aamma pissanganarpoq. Ila pissanganartoq arlaqareeramik. Nutaanik Folketingimut ilaasortaatitaqalertussaavoq nunarput. Aaja Chemnitz, Aki-Matilda Høegh-Damilu taakku tunuartussaammata. Taavalu uku pisorpassuit. Imaassinnaasummi oqallittoqarnerujussuani inuit eqeersarneqartut arlaatigut. Aalajangeeqataarusulerlutik. Taama aamma kinguneqarsinnaavoq kisianni aamma illuatungaani immaqa. Ila eqqaamassavarput Folketingimut qinersiartortartut qinersisinnaasut affaat missaannaaniittarput. Taamaammat uanga pissangagisorujussuara qanoq sunniuteqarumaassanersoq. Aammami ima eqqoriakannerneqartarpoq Folketingimut taasisartut inunnik taasinerusartut. Immaqa partiimut tunuliaqutaqanngikkaluarlutik. Tassa taanna. Nalunartua. Una nammineq akerusunngikkussiuk aamma akissanngilarsi. Kisianni aamma qinersisartuugatta tamatta. Ila nalornissuteqarpisi ilissi aamma piffissami uani qinersinissaq una eqqarsaatigalugu? Una uanga taanna maluginiarpara aamma taamani sapaatip akunnera matuma siorna. Maaniikkatta ilisimanngisarput. Atassut uteqqeqatarsinnaanersoq Folketingimut Ellen Scharfe, taamani Ellen Christoffersen, imaat Folketingimi ilaasortaanikuuvoq. Tamakku aamma tupaallannartunut ilaapput, ila. Taamaammat una qinersinissaq una ilaatigut eqqoriaruminaatsorujussuuvoq. Aamma tamatuma nalaani maaniikkatta Qarsoq Høegh-Dam sassarnikuunngissorivara aatsaat kingorna. Tamakkua tupaallannartut arlaqarput. Immaqa arnap tassunga ikaarsaarneranut, tassunga ikaarsaarluaannarta. Ukua uterfigeqqissagutsigit, uterfigeqqissagatsigit. Tassa taamaakkami tallimanngormat kingullermik oqalliffik naaniariartoq nalunaaqutaq ulloqeqqanut, partiit sassartitassaminnik nalunaarfissaat taannaavoq. Kinguninngualu tusarliunneqarput kikkut qineqqusaartutut sassarnersut. Aamma kingullermik aamma oqarpugut nalunngereerikkagut malillugit aatsaat taamak amerlatigalutik, aatsaat taamak amerlatigisut sassarput. Qineqqusaartut akornanni illit taasaqalaareerputit immikkuullarissoqarneranik allanik sunik maluginiagaqarpisi? Uanga siullertut aallaqqaataaniilli taakku nalunaallereersut, naalakkersuisuni ilaasortat immikkut maluginiagassartaattut isiginikuusaat tassaavoq aali naalakkersuisuni ilaasortaallutik qinigassanngortittut. Tassa taanna tassami. Taanna qaangeruminaappoq. Allaat makkua politikeritoqaasimasut uternerat taakkununngaluunniit nallersuiniarsinnaarpasinngilaq. Ilaatigut soorlu Ellen Scharfikkut, Kuupik Kleistikkut qinigassanngortipput. Aap, ilinnut takullatsiarparput, kisianni manna tikilluisoralugu Kuupik Kleist tusagaqarfinngitsullu ipparput allaat. Taava naluara tassami paasiuminaatilaarpara suna siunertaqarpiarsimassanerlugu qinersisussanik amerlisaaqataalaaginnarniarpa imaluunniit imassaqarluarluni tunniussassaqarluarluni imaattoq sassarpa. Taamaattumik ukua immaqa soorunami naluvippara qanoq inerneqassanersoq. Kisianni uanga eqqarsaqattaaginnavippunga uku naalakkersuisuni ilaasortat marluk. Taakkua tassaapput inuit isummerfigeqqaagassaat taakkua taarusunnerlugit. Taava taakkua taanianngikkunikkit taava immaqa eqqarsilissapput taava kinaasinnaavoq. Naluara tassami uanga taamatut isigivara kisianni soorunami naluarput qanoq inerneqassanersoq. Muku illit qanoq eqqarsarpit? Uanga eqqarsaatigivara imannak. Ingammik immaqa Kuupik Kleistimut tunngatillugu tassa taasisussanik tassami taasisoqarluarnerujumallutik, Inuit Ataqatigiit aamma Kuupik sassartissimagaat. Tassami politikkimiit tunuarnikuugaluarmat. Apeqqutaaginnassara ilumut suli taasisunik taasisussaqarluarsinnaassanersoq. Taassuma saniatigut Elinip sassaqqinera tassami tupaallannartutut aamma isigivara, ilami ukiorpassuit politikkimiinnikuunngimmat aamma. Kisianni qineqqusaarnera taanna takunngitsoorpara, taamaammat qanoq innersoq maluginiarnagu. Maluginngitsoorlugu. Kingullermik oqalliffimmi aamma eqqartugarput taannaavoq ila naalakkersuisut marluk sassarnerat. Uaniitinneqarsinnaasoq ila qanoruna. Folketingimut isertitsinissamut qularnaarininniarsarinertut. Suli taamatut isikkoqarnerluni ukua atit allat aamma, inuillu allat aamma takullattaaleriaratsigit. Neriunniartami qineqqusaarsimassasut qinigaariavillutik. Ila taanna siunertarisimassagaat ilimagisariaqarparput. Naak ilaat soorlu Kuupik Kleist assersuutigivara suliffisarfiginngikkaluarput. Soorlu taakku saqqummerpianngitsut eqqarsaatigissagaanni taakku apeqquserneqarsinnaasorik imatut pimoorutivinnerpaammi imaattoq. Qinigaariavinnerpummi imaluunniit ilasaataaginnarniarnerpat. Taava maluginiarneqarsinnaavoq kikkut sassartinneqaqattaarpat, kikkut qinigaateriavinneqarpat. Imaattoq. Manna tikillugu periarfissani, saqqummilaarnissamut periarfissat kikkunnut atorluartinneqarpat. Imaattoq tassa taakku uuttuutaasinnaassapput kikkut iserteriavinneqarnersut. Aamma una eqqarsaatigilaarpara. Soorunalimi qineqqusaartut qineqqusaartarput tassami naatsorsuutigivara qinerneqarusukkamik. Kisianni aamma qineqqusaarnissamut aqqut assigiinngitsuusarput tassa piumavillutik ilaat takkuttarput qineqqusaarniarpunga, ukiut 20 politikkimiinneqanngilanga kisianni uteqqinniarpunga. Taava immaqa ilaqarput, assersuutigalugu uagut partiiugutta Frederik uanga kaammattorlugu sassaqqilaarusunngilatit ila. Taannaana aamma assingukannersinnaasoq eqqarsaatigiummeriga. Taamaaliorsimassaaq assukki, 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 ajunngilaq. Tassami, taannaana malunnartarami aamma ingammik immaqa uani uanga qineqqusaarnermi uani partiinut kallattaasorujussuugama. Taava tassa ilaqarput ila taamatut perusuissorlutik immaqa ilaqarput. Tassami pimoorussigaluarlutik kisianni ilamisulli immaqa pimoorussinngitsut. Kisianni una nammineq uanga maluginiarpara kiinnat nutaarpassuit. Inuusuttut, soorlu Demokraatit assersuutigiinnassagaanni kiinnat nutaat inuusukannersut inuit Naleqqakkut eqqarsaatigissagaanni arnat aamma angutit, immikkut ilisimasallit, ilinniagallit, Siumukkut eqqarsaatigissagaanni aamma nutaartaqarput aatsaat takusatsinnik, Atassutikkut Orla Joelsenip taanna, aamma allatigut ilisarisimasarput, maannakkulli iluamik aamma suli takunngisarput. Kiinnat nutaarpassuit. oqaatsit nutaat saqqummeeriaaseq nutaaq social mediani atuilluarnerit ilai, ilai immaqa atuivallaanngitsut tamakkua qanoq maluginiarpisigit? Tassa uanga pissangagisara suli uaniippoq. Aamma Nuup avataani qanoq qineqqusaartoqarpa. Ila aamma angalasorujussuusoq malunnarami ilaatigut aamma Tasiilaliartoqartoq takuara. Tassani qanoq tiguaasinnaatigippaa ila uagut immaqa offentlighed qanoq taassavara. Imatut aallakaatinneqanngillat livertunik takulaanngikkaanni immaqa partiit livernerani immaqalu ilaatigut arajutsisuukkanik. Taamaammat aamma taanna pissanganarsinnaavoq arlaatigut tupatsitaarataassanersugut pissutigalugu immaqa qineqqusaartut ilaat Nuup avataaniinnerminni tiguarujussuarsimappat imaluunniit qanoq qineqqusaarluarsimappat. Attaveqaatit makkua inuit attaveqaataat eqqarsaatigalugit taakkua atorneqarnerat. Qanoq ittoq ilissi maluginiarpisiuk? Tassami ilaa soorlu imatut aaqqissuussanik tamanut ammasunik qineqqusaartitsinerit amerlanngillat. Inuit attaveqaataat soorlumi apeqqutaangaatsiassasut uani qineqqusaarnermi. Taava tassa tassani soorlu assersuutigalugu aamma Sermitsiartikkoorneqarsinnaavoq kisianni KNR-imut sammitinneqarunnaarpoq. Tusagassiorfiit kikkunnut tamanut malinnaatitsinissamut aamma Nuup avataani. Imaattoq killeqartitsinerat taanna nalilersoqqissinnaavoq, tassami nalilersoqqinneqartariaqarsorivara. Ukua social mediat atorlugit saqqummernerit qineqqusaartut kisiivimmik namminneq aquppaat. Ima oqarpunga, ima oqarpunga, ima saqqummiussivunga. Takusinnavianngilaat torrallaavillunga ima akineqarpunga. Ila, equngalersitsisarpoq tusagassiorfinnik aqqutaanngitsumik taamatut saqqummiussinerit aqqutissalugit isigineqartut. Taavalu aamma taanna tassami atorneqariartuinnaavilluni. Massakkut soorlu USA-p nunatsinnut persarinninnerani allaat naalakkersuinermik suliaqartuniit oqaatsit atorneqartorujussuanngorput aqqutit eqqortut. Tassa ornigulluni pisarnerit. Aamma tassunga nallersuututut isigisariaqarsorigakkit uanga tusagassiorfiit aaqqissuisoqarfillit atorlugit ingerlatamik ingerlasoqarnissaa. Qineqqusaartut namminneq aqutarinngisaanik. Taava taanna aqqutit eqqortut. Aqqutinik eqqortunik ingerlariaaseqarnissamut siunnerfeqassagaanni. Taava aamma aqqutinik eqqortunik aqqutissiuinissaq aamma suleqataaffigineqartariaqartoq. Ila taanna aamma immaqa naalakkersuinermik suliaqartunut aamma tutsinneqarsinnaavoq. Una aamma eqqarsaatigilaarpara inoqatinnut taakku attaveqaatit eqqaariarakkit. Malunnarpoq inuusut kaarnerusortai aamma una soorlu IA-meersoq Nivi Rosing inuusuttaasoq Inatsisartuni suli Inatsisartunngunngikkallarami atuilluareerami inoqatinnut attaveqaatini taava malinnaaffigineqarluarluni. Aamma taanna atuilluarpoq immaqa tamatigut politikkimut tunnganngikkaluartumik kisianni sumut ingerlanerminik, qanoq pikisarnerminik, aamma maluginiarpara soorlu Aka Hansenip atii taalluaannaqaakka, imminerminut tunngassuteqartut, quianalaarsinnaasut soorlu atorlugit saqqummilaartoq. Taamaammat atuilluartoqarpoq aamma nutaaliornerusumik. Taavalu imaassinnaasoq aamma tamakkua inuusuttunut sunniuteqarluarsinnaasut politikkimut qanoq isummeqataarusulernerannik naak immaqa ikkunneqartut tamarmik, naalagaaffeqatigiinnermut tunnganngikkaluartut imaluunniit soorlu oqitsunik imallit. Immaqa ilisarsinalaarsinnaasunik. Aap, taanna soorlu. Naalagaaffeqatigiinneq eqqartussagaanni inuusuttuulluni immaqa pavanerujussuarmiittutut misinnarsinnaavoq kisianni pikisarnerat imaluunniit angalanerat pileraanni okay, nå. Aamma taama politikkeriusoqarsinnaavoq ila. Taavalu piffissami eqquilluarlutik imaluunniit liverniapallattarnerat. KNR TV-minngaanniit KNR Radiomi ikaartitaallarami anorersuup nalaani. Nå, aap. Ilassuteqalaarlunga allamik sangunerulaassagaluarpoq tassami, sanguillinnerussagaluarpoq. Kisianni una social medianik taamatut atuisarneq aqutaanerunissaanik isumaga itisilaarusuppaat allamut Folketingimut qinersinissamut kisiat sammitinngikkaluarlugu. Tusagassiortutut sulinitsinni naalakkersuinermik suliaqartut imatut missillerfigisarpagut soorlu apeqquteqarfiginiarutsigit immaqa apeqqutsit nuannarivallaanngisaat. Piffissaqanngitsut tassami periarfissaqanngitsut allallu tunngavilersuutit ulapittorujussuit, tunngavilersuutigalu apeqqutissat inuiaqatigiinnut soqutiginaateqartut pingaaruteqartutut uagut nilersukkagut. Taakku ilaatigut akissutissarsinissaat periarfissiissutigineqarneq ajorpoq naalakkersuinermik suliaqartunik oqaatigilluinnarlugu immaqa tamangajammik taama assigiimmik taamaalernikuupput. Illuatungaatigut nammineq killilersugaanngitsumik Facebookit allallu aqqutigalugit saqqummertarput imaluunniit nalunngereerunikku imminerminut iluaqutaasinnaasorisaminik apeqqutissaqartugut tassani piffissaqakkajuttarlutik. Aamma taakkua immaqa tusarnaartartut isiginnaartartullu maluginiarsinnaasariaqalissavaat qaqugu pinerpoq nalilersueqataanerminni qanoq ilillutik social mediak imminnut saqqummiuppat qanoq apeqqutit ukua apeqqutigineqarusussimagaluartut sooruna akiartunngikkaat. Sooruna piffissamik atuiffiginngikkaat. Pissutsit allanngornikuuqigamik. Assersuutigalugu tassami uanga kingorna qiviaraangama tusagassiortunngoqqaarnerma nalaani nuannertartorujussuuvoq politikerit takkuttarput sapinngisamik piaartumik nalunngereerlugu allaat kamarujussuassutigisinnaasaminik aperineqartussaalutik. Kisianni piffissaqarniartuaannavittarput. Massakkut killormorluanni inissinnikuupput. Frederik misiginneqatiga tassami immaqa qujanalaarsinnaagaluartoq taama oqarneq kisianni ilumoorputit. Aamma ila inuiaqatigiinnut soqutiginartut. Ilaatigut aamma eqqartuisoqartarpoq sooruna KNR-ikkut Sermitsiakkut samminngikkaat imaluunniit sooruna sammineqanngitsoq. Uffa immaqa uagut illuatungaani ullut arlerlugit taanna pineqartoq apersorusukkaluaripput kisiannilu piffissaqanngiinnaavissoq illuatungaani takulissuarput, social mediani takisoorujussuarmik allalluni imaattorluni ila. Tassami periarfissanik ammaapput, inunnut qanillisaaqataapput, kisianni ilumoorpoq aamma tusagassiorfiit eqqarsaatigissagaanni social media inoqatinut attaveqaatit sunniuteqartarput annertuumik. Atorneqarneq. Aamma tassa, aap, ajunngilaq. Aamma social mediani ila saqqummiigaangamik, nammineq aqussinnaavaat isornartorsiuigallaartumik nipeqarlutik, apeqqusersuisut imaluunniit oqaaseqartut piiarsinnaavaat ila nammineq aqutarivaat taava taamaalillutik, isummaminik saqqummiinerminni kusassakkatut isikkulerlugit, tamanut nittarsaattarlugit. Allatut oqaatigalugu piumasaarsortut. Piumasaannarsortut, piumasaarsortut. Ja, piumasaannarminni ila ingerlapput. Taava una maqaasinarluni soorlu uanga aamma tusagassiortunngoqqaarama ila taamatut kamatsitsisoortarluni pisarnera eqqaamalluarakkit. Kisianni oqariartuutigiuartarakku apersuinerup kingorna immaqa tassami oqarlunga apeqqutit inuiaqatigiinnut soqutigineqarsinnaasut apeqqutigisarpakka. Illit periarfissinneqarputit tunngavilersorluarnissannut. Taamatut isigileraangamikku apersukkama paasisarpaat, nå ja, usimi ilumut. Allaannginnami taamatut, tassami massakkut qinikkatut sulisut taamatut aperineqarnissaminnulluunniit inissaqartitserusunngitsut. Suut tamarmik kusassagaanissaat pillugu. Social media kusassagaanermi ila. Qanga allanngorpoq, arnaq kamatsitsisarnikuuvugut. Ja. Aamma kamatsitsivissuarnera siulleq tusagassiortutut naammassissutinneerpoq, taannalu eqqaamanerpaannguatsiarpara. Kisianni ilumoorpoq tassami ilissitulli imaanngitsoq taama toqqaatigassi. Ilissitulli oqarsinnaanngilanga. Uanga Susanne, inoqatinut attaveqaatit pinngoriartuaarneranni tassami ukiut immaqa marluk pingasut soqannginneranneerpunga, kisianni aallartisarneranneerput. Tassa piffissaq allanngoriartoramik oqarsinnaavugullu piffik manna atugarput nunatsinni aamma nutaarluinnaasoq tamatsinnut. Nunatta tatineqarneranik taaniarneqartarpoq. Tamatsinnut sungiunniagassaarpasippoq. Sungiukkiartuaalernerparput imaluunniit sulilaaq. Kisianni uunga saanniarsarivunga nunatta Folketingimut qinigaatitassai taakku marluk. Suliamik annertuumik kivitsisariaqarnerat Folketingimut iserunik taanna qularutissaanngilaq. Aamma oqariartuutigineqartarpoq. Issiaviit marluk taakkua tassaniipput. Kisianni Muku unaana eqqarsaatigileriga Qallunaat Nunaanni kalaaleqaterput Jakob Larsen Fynimi aamma Radikale Venstre tunngavigalugit aamma qineqqusaarmat taassumalu oqariartuutaa uaniimmat isissagaluaruma kalaallit issiatsitaat marluk affarlu. Taama amerlatigilissapput. Taassuma illit qineqqusaarnera malinnaaffigaajuk? Tamaavisa malinnaaffiginngilakka kisianni apersorpara qanittumi tusarfiup saqqummernissaanut imaattoq ilanngunneqartussami. Tassami oqariartuutigisorujussuuaat, qanoruna, naalagaaffeqatigiinnerup nukittorsarneqarnissaa taanna sulissutigerusullugu. Pissangagilaartorujussuuara tassunga atatillugu ilaa, Danmarkimi qinersisartuni tamanna ilumut soqutigineqassanersoq. Ilaa uanga nammineq eqqarsagallattorujussuuvunga ilaa Sjællandimi uanga qineqqusaartunik taasisussaavunga. Immaqa taakkulu akornanni, tassami. Ukiut arfineq-marlunnguleraluarpakka tamaaniillunga kisianni uannut ilisarnarsinnaasumik taasassaqartutut misinnanngilaq uangaalluni. Aamma nunatsinni partiit, qanoruna. Tassami isummeriaasiat Danmarkimi partiit isumaanni sutigut tamatigut nallersuunneqarsinnaaneq ajoramik. Periaasaat allaanerunermik. Taamaammat pissangagisorujussuuara Jakob Larsen qanoq angusaqassanersoq. Uanga apersornerani aamma oqarama ilaa kalaallit Danmarkimiittut aamma taakkua assut pillugit sulerusulluni. Kisianni tassami 17.000-iinnaavoq. Qanoq taakkunanngalu Fynimiit aamma taama amerlatiginngillat. Taanna eqqaarusuummernermat ilanngutilaarpara. Uani qineqqusaarnermi, ilami qineqqusaarfik sivisunngilaq, naatsuararsuuvoq. USA nunatsinnut persarinninnera suli tassaniinneqarneqarpoq ippassaq aamma nutaarsiassani, taanna tusarparput. Taavalu malitserpassui, kingunerpassui, inituallaarpat uani qineqqusaarnermi imaluunniit pissusissamisuuinnarpa? Naa, pisoqangaarmat, eqqarsaqqaarnaassapput taamatut akigavit. Una aamma eqqarsaatigivara ilaa ippassaq nutaarsiassaq taassuma saqqummersup. Immaqa naluara kisianni qalleqqissarpaa qanoq ilungersunartumik inissisimasoqartigisimanersoq massakkut januaarimiikkunnarluta marsimiikkatta immaqa innuttaasut amerlanerpaat nå ulluinnaat ingerlaqqilerpoq nalinginnaasumik. Kisianni ukua politikerit, aamma allat malinnaasut malinnaasorujussuit soorlu nutaarsiassaqarnermut imaluunniit nunanut allanut politikkimut. Taakkua aammami tusagassiortut. Soorlu suli malinnaaffigisorujussuuarput ilaa. Taamaammat taassuma aamma nutaarsiassap ippassaq saqqummernera eqqarsarnartorujussuuvoq. Okay, taamarsuusimavoq. Suli eqqissiallannissatsinnut pissutissaqanngitsugut allaat danskit ministeriunerat taama suli erseqqissaatigaa. Aamma maani erseqqissaatigineqartuarpoq. Taavalu aamma maluginiarpara ilaatigut sooruna sakkutuut tikilluaqquinnarisi soorlu tassami naluara uaniinnersoq ila nunanut allanut politikkerneq nunatsinni imatut inillutiginikuunngilaq aammalu ima qanittiginikuunani immaqa uagut sungiusimanngilarput. Taava allaat sakkutuut qaartiteruteqarlutik taama paasivara ila. Qaarnartuuteqarlutik takkussimasut. Tupaallannartorujussuu. Akeqqat tassa. Ja, saassunneqarnissatsinnut tassami taamatut isumaqarlutik ila. Qanittuararsuanngoriasaarput kisianni aamma innuttaasorpassuarnut paasiuminaappoq soormi una taamaani sakkutuuliisut ila soorlu tamakkua. Taamatut nunanut allanut politikki immaqa aamma aqqarnerulluta paasiuminarnerusumik uagut aamma tusagassiortut sammisinnaanngipput isumaqaraluarpunga. Piffissaq imaalivoq. Kisianni naggaterpiaatigut aamma tikikkusunnartoq unaavoq ippassaq tusagassiuutinut nalunaarut takkuppoq. Tassa immikkut ilisimasaqarlutik suleqatigiit naartunaveersaasersuinermi inuit pisinnaatitaaffinnut tunngasunit misissuisussat nalunaarusiaat ulluni makkunani aamma saqqummersussaagaluarami. Tassanilu taannalu aamma immikkut pissanganaateqarluni. Tassami qanoq nalilersuisimanerat taanna immaqa aamma qinersinissamut sunniuteqarsimaratarsinnaagunaraluarami. Kisianni ippassaq naalakkersuisoq Naaja Nathanielsen nalunaaruteqarpoq. Tassani immikkut misissuisussat akornanni marluk tunuarsimasut. Taassuma sulinerata iluani aaqqiagiinnginneq, isumaqatigiinnginneq pilersimammat. Taava tassa gruppit marlunngorput, tamarmillu nalunaarusiussapput immikkut. Taannalu aamma taakkulu marluk immikkut aamma nalilersorneqaqqissapput, naalakkersuisunilu aamma sammineqaqqissallutik tuluttut qallunaatut kalaallisullu suliarineqassapput maajimilu aatsaat saqqummersussaallutik. Taama pisoqarnera, qanoruna, qanoq eqqartorneqarsinnaava? Uanga imaatut isigivara siullertut taakkua nalunaarusiat marluk oqaatigineqartut marlunngorsimasut nalunaarutigineqaqqammat imatut nalunaarutigineqaraluarpoq nalunaarusiaq tiguneqarsimalersoq sapalakunnaarfinnillu missaa qaangiuppata saqqummiunneqassaaq, saqqummiunneqassasoq naatsorsuutigineqarpoq nuutserneqareerpat. Ippassaq aatsaat paasivarput nalunaarusiat tunniunneqartut marluusimapput unalu immaqa saqqummiunneqartoorluni aappaa tuluttut allagaavoq, aappaa danskisut allagaaluni. Taavalu isumaqatigiikkunnaarsimanerat aamma oqaatigineqarluni. Uanga eqqarsartaasinni eqqoriaruminarpoq kikkut qanoq naliliisimassanersut. Taavalu naliliisimanertik, naliliisimanerminnik aalajangiussimanninnerat ima sakkortutigisimalluni naalakkersuisuniit akilerneqarlutik, tassa akeqanngitsumik sulisimanavianngillat. Akilerneqarlutik suliakkerneqartut suliassartik iperaannarlugu immikkut akuerineqarsimapput, naalakkersuisut akuersisuusimapput, taanna paasinarpoq nalunaarusiat marluk immikkoortut tunniunneqassasut naalakkersuisut. Taakkua akileraartartut akiligaannik suliaritinneqarput. Taakkulugooq nalilersorneqassapput kikkut naliliisuussanersut nalunaarutigineqanngitsumik. Taava inuiaqatigiinnut paasissutissiissutigineqartussat suujumaarpat, ukua tuluttut allattut qanoq naliliisimanerat takusinnaatitaasoqarput, Danskesullu allattut naliliisimanerat aamma takusinnaassallutigu. Imaluunniit paasiuminarsarneqassappat ukua immikkut naliliisussat suliakkerneqassappat paasiuminarissagaat kikkut qanoq naliliisimanersut. Apeqquterparparujussuit saqqummerput. Taavalu tassami taanna ila erseqqissalaartigu tassani nalunaarusiornissamut aamma inuiannik nungusaasimanermut tunngatillugu apeqqut pinngitsoorani aamma tassani nalilersorneqarmat. Ukua tassani ilisimatusarnermik suliaqartut, tassami tamarmik ilisimatusarnermik suliaqartunerngaaneersuupput. Taamaattumillu tamarmik naliliinissaminnut piukkunnaateqartutut naalakkersuisunit toqqarneqarnikuullutik. Taakkua piukkunnaateqartutut toqqarneqartut suliaat suli allanik piukkunnarnerusunit nilerneqassappat imaluunniit piukkunnarnerpaatut toqqakkat suliaat kikkuugaluarnersunit nalusatsinnit naliliiffigitinneqassappat. Aamma taanna nakkutigisassarujussuarput. Suut tunngavigalugit ila aamma taanna. Uanga taanna nutaarsiassaq takkummat imaanngitsoq sammisaq illarnarmat. Immaqa aamma uku ila tusagassiortutut pisut kingulliit sammisagut aamma tukassisarlutillu pigami ilaanni malinnaaniapiloornartarluni. Taava una nalunaarusiaq taama pingaaruteqartigisoq avissaarutaasimasoq immaqa paasillugu soorlu, ila tupaallagaarama illariartoorpunga arraa tassami. Tupinnarami taamatut pisoqarsinnaasoq taavalu ilumoorpoq taanna apeqquterpassuit takkullutik kikkut taava. Tassami aamma tusagassiortuugatta ila katiteqamuuna paasissutissat taakku aallaavigalugit ilaatigut eqqoriaasinnaasaratta aammalu immaqa amerlasuutigut tassami eqquukannertarluni eqqoriaanigut kisianni ilumoorpoq aamma apeqqutissarpassuupput. Taava tupaallannangaarmat ila puiananngeruttortoq illariartoorlugu. Kakkaak. Suliassarput unaassagunarpoq immaqa taanna aamma inuiaqatigiit noqqaaqataasariaqassapput tassani tusagassiorfinninngaanniit qanoq qinaartigineqarsinnaanersoq nalunarmit. Ukua nalunaarusiat taakku qanorluunniit saqqummiunneqartariaqarput qanoq imaqarnersut isertuutinngiullugit inuiaqatigiit saqqummiunneqartariaqarput oqaannarluni aajukua nalunaarusiaq marluk takusinnaavusi nalilersortippagut. Taamalu oqaannarsinnaagaluarpoq imaannatik takussanngikkallarpasi. Imaat nalilersuiffigineqarpata kikkuunersunit oqaatigineqanngitsunit. Imaat saqqummersussaq suujumaarnersoq uagut oqaatigiumaarparput. Taamatut nipeqarami. Oqartoqanngilaq nalunaarusiat taakku marluusunngooq saqqummerumaartut. Oqaatigineqanngilaq. Nalilersuiffigineqassappunngooq eqqartorneqarlutillu. Taava inuiaqatigiit. Uani erseqqissumik saqqummiunneqarpoq. Taakkua nalunaarusiat marluusut saqqummiunneqassasut. Tamanut saqqummiunneqassapput maajimi 2026-mi. Kisianni sooq massakkut saqqummiutereersinnaanngilaat, ila aamma taanna aqqutigineqarsinnaavoq. Aammalumi sunaana taama isertugassaatigisimagami massakkoqqissaaq, ila. Aammalumi, qineqqusaartut ilaasa ingammik uma Ineqi Kielsen arlaleriarluni tinnersaatigisaraluarpaa qaa qinersinnginnermi qaa tuaviit saqqummiunniarsigit. Kisianni uunga sammitinniarneqassappat qinersinermut sunniuteqarataarsinnaaneq uanga taanna takujuminaatittorujussuuara. Kikkut oqalukkamik imaattoq, nunap inuiisa pisinnaatitaaffinik unioqqutitsisoqarsimassappat uanga ajorinngilarput. Imaluunniit inuiannit nungusaasimanertut taava naliliisoqassappat uanga ajorinngilarput. Ila tamarmik imaattoq, tassami. Kissaataat imaattoq akuerisinnaanngisaallu immaqa kalaallit tamarmik assigiipput. Taava naliliineq apeqqutaalluni kikkut politikkimik qinigaaniarsarisut qanoq allanut sanilliullutik iluaqutiginerusinnaaneraat, qanoq ilillutik iluaqutiginiarsinnaaneraat uanga takujuminaatilaarpara. Tassalu nalunaaqutaq 11-inngorpoq, ullumi oqalliffik tamaanga killeqarpoq, tusagassiortut qujanaq peqataagassi. Eqqaamallugu aqagu nalunaaqutaq 2-nut GUX Nuummi qinersisartunut ataatsimiisitsineq ingerlanneqassammat. Taanna toqqaannartumik raatiukkut TV-kkullu aallakaatissavarput, tusarnaarluarlusilu isiginnaarluarniarisi.